ada 2 buah pelindung picu ya, menggunakan proses CNC ya, berbahan dural ya. Kita ulas ya sahabat, nih orderan Tokopedia lumayan juga nih ya, yang memerlukan aksesoris ini ya. Ini ada 2 aksesoris ya, yang satu bermotif ya, menggunakan ini mesin CNC ya semuanya, cutting CNC juga. Kemudian kalau yang ini juga tanpa motif ya, kalau ini dengan motif. Ya sahabat, ini bisa digunakan biasanya untuk unit-unit jenis PCP ya. Jadi ini sistemnya sistem skrup ya, bisa juga, atau nanti sistemnya sistem baut menggunakan baut ukuran M4 ya, M4 juga bisa, M3 juga bisa ya. Jadi kalau sahabat mau custom nanti untuk pelindung picu ukurannya misalkan coaknya berapa, lingkar ininya berapa, ketebalannya berapa, bisa di order ke kita. Nah ini kalau untuk ketebalannya kurang lebih sekitar 1,5 cm ya ketebalannya. Nah ini tinggal presisinya, lihat presisi banget ya sahabat, karena menggunakan proses mesin modern ya.